Prezidente Repúblika José Ramos Horta kuarta ne'e halo lansamentu ba filme dokumentáriu ho títulu As FALINTIL na Luta pela Libertação Nacional, ho durasaun oras 1 liu minutu 10, ne'ebé prodús husi arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense. Filme dokumentáriu ne'e ko'alia kona-ba ezisténsia FALINTIL iha tinan 50 liubá, ne'ebé eziste iha loron 20 fulan Agostu tinan 1975. Ho autór istóriku sira ne'ebé sei moris hela hanesan Kay Rala Xanana Gusmão, Mari Alkatiri, José Ramos Horta, Taur Matan Ruak, Rogério Tiago Lobato, Lere Anan Timur, Filomeno Paixão, Júlio Alfaro, Abel Arisina no seluk tan. Xefe Estadu José Ramos Horta agradese ba MRT tanba kontribui hodi prezerva istória luta FALINTIL ba libertasaun nasionál. Parabéns i obrigadu ba Museu da Resistência. Ba sira, ita-boot sira hotu-hotu ne'ebé kontribui ba istória ida-ne'e, ba memória ida-ne'e. Entaun, ha'u, fazemos o lançamento com todo o prazer, fazer o lançamento do início da visualização do filme. Obrigado. Iha fatin hanesan, Xefe Estadu Maiór FALINTIL FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, filme dokumentáriu ne'e kontribui hodi prezerva istória FALINTIL, kontribui ba identidade nasionál, hodi reafirma espíritu FALINTIL no seluk tan. Partisipa iha serimónia lansamentu ida-ne'e ba dokumentáriu ne'ebé selebra legadu istóriku FALINTIL nian iha luta ba libertasaun nasionál. Filme ida-ne'e reprezenta buat barak, aleinde rejistu istóriku, ida-ne'e maka testemuñu moris ba determinasaun ne'ebé metin husi ita-nia povu, liuliu maturidade no vizaun estratéjika diresaun da luta FRETILIN nian. Nune'e mós komandante FALINTIL sira hotu ne'ebé ho korajen no determinasaun sustenta no defende dignidade nasionál to'o iha ita-nia libertasaun. Señoras no señór sira, sasin sira ne'ebé halibur iha ne'e revela la'ós de'it dimensaun militár luta nian, maibé mós ezemplu umanu estraordináriu, sakrifísiu no reziliénsia nian ne'ebé FALINTIL reprezenta. Iha kondisaun adversidade estremu, ita-nia kombatente sira hatudu dixiplina ezemplár no ligasaun kle'an ho komunidade ne'ebé sira proteje. Valór sira-ne'e mak sai baze ba identidade F-FDTL nian, hodi to'o ohin loron. Espíritu sakrifísiu, lealdade ba pátria, respeitu ba dignidade umana, no subordinasaun ba podér militár nian, ba ideál sira autodeterminasaun no liberdade nian. Dokumentu ida-ne'e iha importánsia tolu. Ida, nu'udar prezervasaun ba memória istórika, hodi garante katak ita-nia kombatente sira-nia hahalok eróiku la lakon ba tempu. Rua, nu'udar instrumentu edukasionál ba jerasaun atuál sira, pesoál militár sira, hodi fó komprensaun kle'an liután kona-ba abut istóriku sira ita-nia instituisaun nian. Tolu, nu'udar kontribuisaun ba identidade nasionál, reafirma katak espíritu FALINTIL nu'udar parte ida ne'ebé labele haketak husi konstrusaun Estadu Timor-Leste nian. Señora no señór sira, ha'u hato'o ha'u-nia agradesimentu ba Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, ba servisu folin boot ida ne'ebé hodi prezerva ita-nia patrimóniu istóriku no tau matan nafatin, ba nafatin akontesimentu sira hotu iha territóriu nasionál, hodi prezerva ita-nia luta koletiva, sofrimentu koletiva no vitória koletiva. Agora, F-FDTL iha responsabilidade atu fó onra ba legadu ida-ne'e, hodi garante katak valór sira-ne'e ne'ebé FALINTIL luta ba independénsia, soberania, justisa no dignidade, defende nafatin iha kontestu jeopolítiku ne'ebé iha konstante transformasaun. Ita-nia dezafiu atuál maka atu asegura katak independénsia ne'ebé hetan ho sakrifísiu hanesan ne'e tradús ba seguransa ne'ebé efetivu no dezenvolvimentu sustentável. Ita presiza forsa armada profisionál ne'ebé integradu iha kontestu rejionál, maibé sempre liga ba sira-nia abut istóriku no valór sira ne'ebé lejítimu sira. Lori FALINTIL F-FDTL nia naran, ha'u hato'o agradesimentu kle'an ba veteranu FALINTIL sira no ba ema hotu-hotu iha kamada sosiedade ne'ebé komunga prinsípiu hanesan, ne'ebé sira-nia sakrifísiu halo Timor-Leste nia ezisténsia nu'udar nasaun soberanu sai posivel. Sira-nia ezemplu kontinua orienta ita iha ita-nia misaun atu defende independénsia ne'ebé ita hetan no kontribui ba Timor-Leste ida ne'ebé prósperu no respeitu. Diretora MRTIP, Jorge Alves Ue Moris hateten, filme dokumentáriu ne'e atu memoriza jerasaun foun sira hodi banati tuir espíritu FALINTIL, nune'e kontribui ba dezenvolve Timor-Leste iha futuru. Ho lansamentu filme ida-ne'e atu memoriza ba jerasaun foun sira atu bele banati tuir FALINTIL nia dalan, nune'e ba futuru jerasaun memória FALINTIL nian sempre iha sira-nia fuan, no hodi lori rai ida-ne'e ba futuru ne'ebé di'ak. Exelénsia sira hotu, Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense hanesan fatin ne'ebé hanesan prezerva no konserva istória Timor-Leste nian. Tanba ne'e, Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense hakarak divulga filme ida-ne'e atu sai istória ida ne'ebé kle'an no onra ba erói sira hotu-hotu. Serimónia lansamentu ne'e partisipa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, Jenerál Lere Anan Timur, Abel Larisina no sira seluk tan, ne'ebé hala'o iha salaun AMRT Dili. Entretantu, lansamentu filme dokumentáriu husi AMRT ne'e iha ámbitu selebrasaun tinan 50 ezisténsia FALINTIL FDTL. Erói forsa FALINTIL, ho espíritu luta falun ami fuan ho laran, kilat musan nia inimigu sai bukae iha ami fuan. Erói forsa FALINTIL, ba futuru Timor independénsia. Ó la sente triste.